Hanno boro taji no, ne da ni ga video hangan day, ni ma kar iri se neewo kambe ɲaŋo do, ni ma ka ka abonné neewo, ni ma yoojendi yaŋ haro yoojandi, kaŋ ga naŋ iri video kaŋ iri ga te, i si kana araŋ se ganji. Ɲa fo siney kaŋ go ga hangan iri se AB Zarma TV, chaîne follonka kaŋ ga cimi laabaari fizo go a ga toonandi araŋ do Zarma ciine ga. I kulu laabaari koy kande araŋ se day manti kala noodin Burkina Faso. A si boro kulu se tuguray ra day, Burkina Faso bi ka ka hinkuna day, population i go marche ga, i go grève ga, noodin Burkina Faso. Hinkuna kaŋ ga ti jumma, annasaara hando jirbi 30, iri du laabaari yaŋ kaŋ i go ga fahamandi kaŋ boro wo kaŋ araŋ go ga di écran wo boŋ wo, a go ga coup d'État, a na coup d'État préparer Burkina Faso wane président wo se. A na coup d'État préparer Burkina Faso wane président se kaŋ se i ga ne Daniba Sandaogo. Donc, boro yaŋ go ga fahamandi kaŋ coup d'État wo i n'a te. Boro yaŋ go ga fahamandi kaŋ Burkina président wo a zuru koy Faransay do. Boro yaŋ go ga fahamandi kaŋ i n'a di. Donc, laabaaro go ga fahamandi kaŋ Burkina wane président wo, i n'a ku, i na coup d'État te a se, yaadin no i du a mo. Mate kaŋ da laabaaro go ga fahamandi no. Amma iri mana du a chaîne beerey boŋ jina. Boro kulu kaŋ ga ba nga ma du laabaari cimi wane, albarkante wane, fahamay wane, ma gurjay ka abonné. Laabaari jarey go banda ka. Lalle iri du laabaari kaŋ coup d'État wo a confirmé, coup d'État a te. Sandaogo Daniba i n'a ku, nga wo a si présidentaray ra sohõ. Mate kaŋ da iri du laabaaro no-ya. Amma iri mana du a chaîne beerey boŋ jina. Yaadin no araŋ ma gurjay ka partager war ɲa fo siney kulu se. Borey kaŋ mana abonné iri wane chaîno boŋ mo, araŋ ma gurjay ka abonné, araŋ ma like, yaadin no araŋ ma commenter. War ma tutu war ɲa fo siney se, WhatsApp groupe ra no ni go, Facebook groupe ra no ni go. Araŋ ma gurjay ka samba war ɲa fo siney se. Da araŋ ga samba mo, araŋ ma samba nga nda lien wo kaŋ ga naŋ bora za a kar lien wo boŋ, a ga koy iri wane chaîne YouTube wo boŋ ka laabaarey wo hangan. Lalle coup d'État wo a ga ba ka te cimi. Yaadin ga iri ka araŋ se neewo, araŋ ma gurjay araŋ ma abonné, araŋ ma like.